Matapos mapanalunan ng isang undefeated Kazakhstan fighter ang IBF belt kontra sa Pinoy na si Jean-Marc Alimani, ay mas lalong ginanahan itong makalaban pa ulit ng isang Pinoy. At 5 buwan nga lang ang makalipas ay dumayo ang isang Pinoy fighter ng Kibors Boxing Gym ng Bacoor, Cavite at pinagbigyang maisakatuparan ang humihiling ng laban sa Russia. Ang Pinoy fighter na ito mga bay ay si Alpo Dagayloan ng Dipolog City, Zamboanga del Norte at may kartada nga itong 9 wins with 3 knockouts na may 2 talo at 5 tabla. At ang undefeated Kazakhstan fighter na si Madyar Sanusak ay may malinis na kartadang 4 wins with 1 knockout. At bago pa man tayo magpatuloy sa laban mga bay, ay huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe button, pati na rin ang notification bell para magkauna ka sa ating mga upload videos. Sa pag-umpisa ng bakbakan ay nakikiramdam muna ang kalaban sapagkat ito nga ang kanyang unang beses makaharap ng isang kaliwete. Malinaw na pinaghandaan ng Kazakhstan fighter ang laban na ito mga bay kontra sa kaliweteng Pinoy. Sa tuwing bumibitaw nga ng jab si Dagayloan ay agad siyang sinasalubong at pinapasok nitong kalaban para bombahin sa bodega ang ating pambato. Джанузака. Владимир четко следует наставлениям своих чуть-чуть застоялся. Боец из коменты начинает обострять. Идти за переднюю ногу своего соперника. Sa yuktong ito ay hindi na dumidistansya si Dagayloan sa ganitong diskarte. Mas mapipigilan ng Pinoy ang sunod-sunod na atake na ginagawa ng kalaban sa nakaraang mga rounds. Во втором раунде активизировался филиппинец, начал обострять, и Жанузак, в общем, стал боковые. Филиппинец, видимо, любит он подраться. Почему нет? В раунде филиппинский боец. В принципе, многие филиппинские боксеры отличаются такой вот дрочливостью. Видимо, чувствуют себя примем, да, там на дальней в основном дистанции работали ребята. Как раз таки Яры почаще смещаться на ногах, больше двигаться. ему нужно делать выводы. Чего не хватило дуля. Нужно давать сопернику промахиваться. Пускай работает. Я думаю, так и будет. Успевает там 3 удара. Sa mga nagyayelong bansa gaya ng Kazakhstan, kadalasan ay mas mahina ang bodega ng mga boksingero dahil hindi madaling patibayin ang istamina ng isang manlalaro sa malamig na klima. At yan nga ang nakita ng ating kababayan, kaya sa bodega niya ibinubuhos ang kanyang mga atake. Плохо бьют из... И, возможно, вот это вот бой вот этот на средней дистанции, размен ему как раз таки на руку. Надежду якобы ниже пояса был. Все правильно кричат Жанузаку, не оставайся перед соперником. Хорошо, мы видим, очень плотно защищается. Чтобы так загнать в угол он Дагайлоана, пока не удается. Дагайлоан хорошо себя чувствует сегодня на средней. Прилично, очень прилично. Мне кажется, Дагайлоан будет наращивать от раунда к раунду. Не сможет ли Жанузак выдержать вот эти вот атаки своего соперника? После хорошее левое боковое от Жанузака. Раунд начинается с того же, чем за на ближней дистанции. Чаще нужно ему дистанцию разрывать после попадания, на мой взгляд. Очень, кстати, эмоционально реагирует апперкотом снизу. Вот. Разорвать дистанцию, то, что нужно Мадьяру. Но в танце тоже может попадать. Особенно, когда заставит. Да, только застаивается казахский боец, поэтому филиппинец. Причем, смотри, коллега, не хватает Мадьяру чуть-чуть хитрости. Он вот включился в этот разряд, типа ты мне, а я тебе, да? А мог бы несколько этих ударов. Решил он принять этот бой. Кого Да, перестреляет? как говорится, нашла коса на камень. Четко и мощно атакует. Вот здесь хорошо. Вот здесь
хороший боковой. И еще раз, даже Жанузак молодец, но выглядит невозмутимым филиппинец. Он хорошо, жалко нормально все. Такая Луана. Концовку так надо. Patuloy ang agresibong pag-atake ng Pinoy, sabay sa walang humpay na uppercuts para tibagin ang yuyukong depensa ng Kazakhstan fighter, ay sunod-sunod na rin nakakatama ng pulido ang suntok ni Dagay Luan. Dito nga rin mga bay ay bumibigay na ang stamina ng kalaban at humihinga na nga rin ito sa bibig. А вот смотрите, дистанцию разорвал Жанузак, но так достал его. С функционалом вопрос, может ли он вот так вот весь раунд, не отдыхая, работать. Адские удары начинают на нем На сказываться. выходе из клинча слева попадает и еще раз туда же филиппинец. Ох, по-моему, начинает Жанузак. И опять, да, не кричуть, просто принимать все на себя. Не кричуть. At sa pag-iisang minuto sa oras ng yugtong ito, mula sa walang tigil na pagbungkal ng kaliwang suntok ni Dagay Luan, ay napaluhod ang kalaban. Это нокдаун чистый. Я думаю, даже Мухида стратегически взял колено Мадьяр, потому что ну столько на себя принять. Слишком плотный был прессинг в тот момент, но время еще очень много, почти минута еще остается. Sa pagpapatuloy ng laban ay parang lasing pa itong Kazakhstan fighter. Hindi nito magawang patamaan ang Pinoy at dahil sa hindi na rin ito kayang ilagan ang kaliwat kanang kombinasyon ni Dagay Luan ay muli itong bumagsak sa lona. Но тут недалеко и до срочки. На счет 6 поднимается Жанузак. Причем такая Луан не панчи, у него на 9 побед уже 2 досрочных. Нащупал он свою дистанцию и уже не отпускает. Здесь, Ломит филиппинец. Дожмет ли он Мадьяра, вот вопрос. Не выдержит ли Мадьяр остаток. Это один всего лишь удар на огромнейшее количество разрушек. Ох, тяжело Мадьяру, ох, тяжело. Поэтому он не кринчует даже, он даже не пытается кринчевать. Dalawang beses nang bumagsak itong Kazakhstan fighter sa nakaraang round. Dito nga sa pangpitong yugto ay nanumbalik ang sigla nitong kalaban. Dala na siguro dito sa isang mabuting bagay na inilagay sa kanyang bunbunan. Мадьяра Жанузака. Пытается смещаться Мадьяр Жанузак в режиме. Нокдауны были. Хороший. Ну смотри, как неплохо, кстати. Режет углы все время рядом. Все время рядом. остается минута до конца этого раунда. В принципе, пока удавалось. Sa 50 segundong natitirang oras dito sa round 7 ay nagpakawala ng 4 na kombinasyon si Dagay Luan at muli ngang napaluhod ang kalaban. Subalit, hindi ito tinawagan ng knockdown ng referee kaya pati ang coach ng Pinoy ay nabulaga sa nangyari. Показалось на секундочку, что здесь Ничего не было. наверное, да. Филиппинец настоящий Продолжается бой, да. маленький филиппинский ураган. Настоящий свормер. Идет как танк, идет вот, перекрывшись, да, и выстреливает, выбрасывает удары. А вот это нокдаун. По-моему, или что ли, удар ниже пояса? Sa huling mga segundo naman ng round ay dito na umiral ang pagkamatching ng kalaban. Kitang-kita na sa bodega tinamaan ng kalaban. Subalit low blow ang sinabi ng referee kaya binigyan ng oras para makarecover si Madiar. Вот там ракурс был не очень понятный. Показывает, да, Семен Стахеевич. Ganun pa man ay hindi nagpatinag ang ating pambato at tuloy-tuloy lang ito sa pagsugod sa bodega ng kalaban. Kaya sa isang suntok lang ni Dagay Luan ay napaluhod agad itong Kazakhstan fighter. Здесь уже нокдаун. Нокдаун, третий забой. И первый в седьмом раунде. Sa pisikal na kondisyon nitong kalaban mga bay ay parang nahihirapan na itong makarecover kaya pagpasok sa round 8 ay bumagsak agad ito sa suntok ng Pinoy. Так, что здесь? Четвертый нокдаун забой. Да, снова туловища. Знает филиппинец, как работать. Все, пристрелялся уже и времени еще. Mahaba pa ang natitirang oras sa yugtong ito kaya itong Kazakhstan fighter ay todo yuko na sa kanyang ulo. Ito ay para depensahan ang kanyang bodega mula sa pagbubungkal na pag-atake ni Alpo Dagay Luan. Кринчует. Соответственно, удары в голову. Когда отвечает,
стал пропускать филиппинец. У него, я думаю, не важно, какие пропущенные удары, у него стоит цель закончить бой досрочно. Sa pag-iisang minuto naman sa laban ay hindi na sumusuntok itong undefeated na Kazakhstan. Umaatras na ito sa pagsugod ng Pinoy hanggang sa isang perpektong lambayog ni Dagayluan na tumama sa panga ng kalaban. Ay napahiga na ito sa luna. Nagawa pa man itong kalaban na makatayo sa bilang ng referee. Subalit umakyat na ang kampo ng Kazakhstan para itigil ang laban. Sumuko na sila mga bay para sa kaligtasan ng kanilang manlalaro. Sa pagkatalo nitong Kazakhstan fighter ay humagulhol nga ito sa pag-iyak at ito na nga rin ang kanyang huling laban at nagretiro na sa larong palakasan. 3 buwan lang din ang makalipas mga bay ay isang Chinese boxer ang dumayo sa baluarte ni Dagayluan. Ito ang unang beses na mapadayo sa Pilipinas ang Chinese fighter na si Rong Guo at bitbit nga nito ang kartadang 6 wins with 2 knockouts at may isang talo. Umabot nga lang sa round 6 itong Chinese fighter sapagkat hindi nga niya kinaya ang dami ng suntok na pinapakawalan ng batang may alias na Dabul na si Alpo Dagayluan. Panoorin po natin mga bay ang matinding laban ng ating pambato. Bago pa man magtapos ang round 6 ay sumuko nga ang Chinese fighter. Daghang salamat mga bayad hanggang sa dulo, hindi pa rin kayo bumibitaw. Nais ko pong malaman na yung reaksyon sa ating video. Pag-komenta na po sa baba at babasahin po natin yan. Daghang salamat at sa Diyos ang lahat ng papuri.